E sono due cantori di Cagliari, proprio Giuseppe Podda ovviamente in in prosa e Aquilino in poesia e quindi si compensavano in qualche maniera, no? E si trovavano poi a raccontarsi le cose e tutti avevano sempre questa sorta di nostalgia, no? Per la Cagliari, per la Cagliari vecchia, la Cagliari che era stata, la Cagliari probabilmente anche abbastanza normale della loro giovinezza, no? Con tutti i cambiamenti che ci sono stati, non sempre felici, anzi molto spesso Cagliari è stata in, in tempi, in tempi andati un po' maltrattata e Aquilino ha colto tutti questa, questa con una certa anche ferocia, se vuoi, ma dettata soprattutto dalla sua passione, dall'amore che aveva nei confronti di questa città, eh, di un quartiere. Tra l'altro, allora, Aquilino sì, era nativo di Villanova, però quando racconta su Piscadore sa Marina, c'è proprio gente a remu sa Marina, eh, e Giuseppe Podda invece ha vissuto nella Marina, anche lui era un cantore della Marina, per dire che era il quartiere ovviamente dove la vita si viveva anche in maniera molto particolare probabilmente. Io tra l'altro non sono neanche cagliaritana, vivo qua da tanti anni, però vabbè, adesso posso anche dire di essere insomma una figlia adottiva di questa città. E questi due amici, eh, del quale ho avuto il privilegio appunto di essere amica, per me è un patrimonio di valore inestimabile. E ogni volta che mi si dà la possibilità di raccontare, di interpretare la loro poesia, in senso lato, ecco, io ne sono felice. Per questa ragione ringrazio molto la Fondazione Fostinonnis perché mi ha dato questa opportunità. Ecco, un uomo di lettere, osservatore e sensibile, Aquilino Cannas vive dall'interno i problemi del popolo cagliaritano, le passioni, le amarezze, il cinismo, la ferocia, la bontà. Non sono suoi il distacco didascalico, il manierismo stilistico, la fredda documentazione. E tutto subisce un rovesciamento totale, per forza di fantasia, per volontà di osservazione. Vero, lui era un grande osservatore. Faceva le grandi passeggiate con Alziator, grandi conoscitori di Cagliari. Nella folta commedia umana de is mascaras casteddaias, la gente de is bascius de Casteddu 'e Susu dat la manu a quella de Porta Biddanoa, la gente de su Brugu a cussa de sa Scaffa, is piscadoris s'imbriagant cun is bastascius de portu, gli abitanti de sa Ruga Strinta intrecciano destini e umori cun is nobilis decadius e sempri vanagloriosus. Luoghi e persone si intersecano in una traccia narrativa che diventa dinamica escursione nella vita e nella storia della città. L'uomo impersona la città e la città impersona l'uomo. È autenticamente vero il verso del poeta spagnolo Luis Martin Santos, un uomo è una città e una città non è altro che le viscere di un uomo, che sono le viscere della nostra città, Casteddu. De monti, chi parit unu casiddu 'e abis, arrugas comente arrius calant faccia a mari, aundi navis lompias de atesu portant o carrigant bisus, fantasias, realidadis, biancus surcus in d'unu asulu sentzeru e cun allutu ogus mandiari circhendi rodiant is caus. Si ti firmas e ascurtas de su mari, de is bias artzias intendi unu sonu chi no cambiat mai, su cantu de sa vida. Mascaras casteddaias. Ita ita nd'estis a nai o casteddaius si sa turre 'e s'elefanti si furriessit a pulenta e dogna perda in gerda? Aici cumenti sonant is ferreris fradixeddus is fradis manceddus a su mentri chi arrustiant libas di amengiuneddu, eh. tanti po tastai, sceti po smurzai, conchedda 'e pischera, in d'una arreccia 'e lettu intera po cardiga. O si de Pratza 'e Ienna muinendi is cantus de s'inferru de Dante Alighieri allevantau nd'artziessit Pietro e Vento, Vergine davanti e martire di dietro. O in Porta 'e Biddanoa casu martzu amolentau arroliendi si ponghessit a imparai a sulitai giovinezza cun s'Internazionale e furriotu de Santu Jacu su scolanu a ddi tzerriai sbramau, Oh macu! Macu! Ma ita ses fendi? O Trodium, Trodium, o casteddai, su Trodium, su cun su gravellu sempri friscu a l'occhiello e nel taschino unu muccadore 'e seda tricolore de legionariu, issu, poeta fiumanu de novella Doria, d'Annunziato de Parteolla, chi passat deretu che furconi, come ardito in parata militare, in mesu a is pideddus de is piciocus de crobi. O si de sa marina nd'artziesit torra Machiori de fundus e fundixeddus de botu medalliau impari a s'amigu suu stimau Stampu Nieddu chi brusciu cun d'una arroga 'e cannonara a boxi 'e tubu il destino t'intzertara Ma in conca a totus pei de boi, allampanau, basciu, arrorau e de sulidu campioni chi arrutendi ti cantara l'ultima canzonetta in voga, Tripoli bel sol d'amore. Oh! Ita nd'estis a nai, o casteddaius? Si si ndi torressint a pesai. Santa Illa, ita no fiat su stani, su stani 'e Casteddu sceti a ddu castiai, mancai de atesu. Ita no fiat su stani 'e sa tzitadi, aundi su soli, chi est su soli, dogna merì si nci sprigàt, si nci prexàt, e tanti chi mai e mai pariat de ndi 'olli de si ndi 'olli andai, ma intre is montis si biessit a si steddai. E aposendisì tra anadis e mangonis, si ponghessit a giogai, pro fintzas si firmessit scarescendisì de ndi calai. E candu pariat chi fessit po saludai, fiat cumenti chi arrimessit unu mantu 'e fogu chi apicighessit in celu una bandera alluta. Lampant a festa insaras is arias, pintau de luxi pariat su stani, de asuletu tremiat su mari e de s'arresoli. Casteddu pariat fata de oru, sa genti s'aturat Ammainada anante custu scusorgiu obertu de coloris, alluinada ananti a custa grazia 'e Deus apariciada po t'allirgai su coru. Eh, ma sa festa immoi est acabada, immoi su logu est totu una tristura e cun su coru ti ndi calat unu soli pibincosu e grai Unu sole 'e mala gana, colore pistinadu, unu sole amortixinadu chi ti ndi calat a lestu, acalamau e frunziu, comente unu guetu studau in mesu a is afumentus de su progressu industriali, unu sole scalasciau e imbeciau. Atolondrau, chi no bit s'ora de si nd'andai a corcai, de s'acuai a pala 'e is montis, de si fuiri po non biri prus su schifu e sa bregùngia de custa prenda spèrdia andada a mali, de custa nostra sienda manna. Andada in pudesciori, arrogada e acaddotzada, malafatada, furriada a un'arrenconi 'e àliga.